Udin badindin, oi, sate Mak Udin. Mak Udin lamo, alhamdulillah. Lah sate nak lah. Eh, lah panjang iduik ni. Badan lah mandingin, mandingin. Baa lah. Tu ado mandingin badan. Bangun kaki. Den cubo ka sawah. Sakali manukak lah patah pangkua. Cubo lo mandaftar pagawai datang mah. Apo lai? Syarat kurang. Urang 35 umuanyo, awak lah 41 daftar. Daftar, ayo nak daftar nak jadi pagawai. Ya, ya Allah. Ka manga lah den ni. Ah, marantau nampak lai. Beko den sobok jo artis lah. Atau beko den jadi artis. Jadi artis den terkenal kan, viral jo urang. Banyak pitih den kan. Ah, banyak cewek den. Kok lah, so beko iduik tu. Kini ndak ado cewek lah. Ampun, bantuak karambia. Ai, marantau den tu. Eh, ma nan ka maantaan bahan tu, indak den antaan. Ma, payah dari tadi den manelpon ndak diangkek-angkek, yo. Bahan ka diantaan, ka diantaan, dari kapatang ka kini, kini ka bisuak, bisuak ka kini, sore ka pagi. Kan ketek-ketek dulu. Rumah. Manga Mantari sinan tu. Oh, Mantari. Eh, Gindo. Iyolah, baru. Ah, itulah, Mbah. Gindo ko ndak salah lo, Mak. Di Jakarta marantau. Abah tanyo lah kanyo tu. Iyolah. Manga Gindo. Hei, kau dah sekolah? Manuang di situ, cara manuang. Eh, panjang lagi, Gindo. Samo tu. Panjang lagi, Gindo. Baa indak lo, ko barang bajanji ka bajanji sampai kini indak jo diantaan, paja kalirin. Ko apo, Gindo? Aduh. Nak batanyo, Gindo. Gindo pernah ka Jawa ndak? Lai? Ah, tanyo ciek ndak pai ka Jawa sinan lai. Payah lai iduik siko sinan tu. Talok ni. Salamo ko kan Mantari lai ndak ado kama-kama di kampuang se. Yo, tu lah nak mancubo barubah nasib, eh. Beda. Ya. Kalau di kampuang ko biaso magiah makan buayo, lalu balo harimau, pai ka kota ni, pai ka balo sinan, nan ka dijamkan. Yo, kok nak ka barubah jadi artis nah. Artis. Bantuak di TV tu. Yo. Nyak dewek tu, ha. Iyo, iyo, iyo. Jadi urang kito tanyo, ah? Yo, pengalaman Gindo, eh. Dulu ongkos bara, Gindo? Dulu jo kini mah lo ka samo. Tari Gindo manga. Selalu dia. Oi! Manga. Ha. Oh. Macam apo? Serius nan tu ya? Ndak ado cito-citonyo. Makan. Ado, macam mana ti aku jalan. Nah, Gindo tadi ko. Lamak situ untuak tu. Itulah kadang-kadang nak pai ka Jawa dah. Mana nak talok dah iduik kampuang dah. Batanyo pai ka Jawa, ka Jawa ado nyo. Untuak lah payah ni di kampuang. Eh, sasek batanyo Mantari. Mana ka Gindo tanyoan. Ah, kan jaleh nyo tu. Batanyo ka den. Masalah di Jawa tu jaleh den sado tu mah. Batanyo ka Jawa, ka Jawa. Eh, lah baliak den ka Jawa. Ko macam mana aku ka pai ka Jawa, lu liak ko ah. Andeh. Iko lo nan mangecek padian se lah. Kok iyo lo, bantuak nan ka iyo lo, lah mau di Jawa, taindah-indah. Ado nan tahu den, Gindo ka Jawa lo, jadi bos nan sinan dulu. Wah, tu kan tanyo ka inyo. Ayo, tadi nan ngecek tu. Banyak nan ka diurus mah. Ayo, tadi yo. Alah, tibo kito lah pai, indak lah. Ayo, lah, lu Jawa ko. Ah, jadilah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi lah. Ah, itulah. Pai Gindo, eh, gan wah. Sosok kenal lo Jawa, tahu den Gindo lah nak ka Jawa, tahu sakitu. Eh, lah, ini paja. Tu a nan tahu kan jo Jawa lah. Kalau masalah ka Jawa, kan den mantri batanyo. Nan ka jaleh ari Jawa, tarima Jawa, tarima Jawa, salah. Kan mantri mah Jawa. Jawa den ka makan deko dah kan. Nah, tu kan nak ka Jawa nak marubah nasib dia kan. Anu itu lah, kah, kalau pai ka Jawa den agiah lah mayik urang, kah. Aduh, kawan den sinan, kah, mamacik den, kah. Ado yang kirim, kah, anu ngoreh, ado yang tadi. Oh, den ka rumah deh. Jalok den lah sikit, kalau den siko. Den ka ma, kah? Ado nak agiah lah, tak ada. Samo-samo lah pai, ya. Ya, itulah. Jadilah. Dah. Iyo, takana den tadi tu, yo. Tadi pai ka Jawa kecek. Sama tu dulu di artis pada den, yo. Kan payah nah lagi iko ni dah. Cubolah lah, pai dulu ka Jawa ni. Kama dah? Tapi ka Jawa je dah, dah. Motor ka Jawa, Bang. Ah, ni, ni, dah. Antu tahu dah. Ongkos lah, kira. Ongkos murah, 15.000. Puluah, Bang, buek udah kena puluah lengkok. Alah. Eh, mari, mari. Lagi gua. Tunggu, tunggu, tunggu lah. Bang, undang gua. Ini nyo kacapek gua, mana undang gua? Sabar, patang singgah. Singgah tu gua tu. Undang gua. Banyak tu ka Jawa lah. Ah, siko tunggu tu ka Jawa lah. Patang siko yang tandang. Oh, kau tunggu tu gua. Tu ado siko esoknyo ko. Lah barakali, wak, ndak sakali ko, sayo mantan urang dah. Jek, eh, bagi dah. Dah. Ah, si dah, eh. Ongkos 20.000 je, awak tu bete lah. Matahari esok pagi, esok buek je lah. Nak, nak. Tanyo ciek nak, jalan ka Jawa ka ma lah ko? Ke bawah, Om. Oh. Ayolah, makasih banyak nak yo. Biaso je ka Jawa, dak tahu je dah. Iyolah, paja mantap lah basa Sudin lah. Pai Jawa mandi gunung mungkin ni lah. Mantap tu lah. Aduh, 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 aduh. Jalan tu nan ka Jawa nan lewat tu. Sasek itu. Nyo cubo tanyo urang ka ma ka Jawa lewat di siko ni lamo dah. Ni lah sakik pinggang den, bajalan jauah ni. Oh, tu tadi ado lewat lah. Ado marah hari ko. Iyo tu ka Jawa mari lewat. Iyo ado batanyo lah tu lubang eh. Pak, apo jar ko? Bantuak lai sege, baju rancak, iko bantuak urang Paniang bantuaknyo. Cubolah den ampia paja ko lu. Antah ado masalah tu paja ko. Ambo caliak tadi Uda bantuak urang Paniang bantuaknyo. Kama Uda dah? Ka pai ka Jawa awak. Lah lamo awak tagak siko, ndak ado ciek lah tu lewat, dari sanjo awak caro. Ko di ma namo dah? Onde Uda, baa nak batanyo Uda tadi dah. Iko ndak ka Jawa doh dah. Iko jalan ka Medan. Oi alah, oi alah, oi alah. Kecek urang tu tadi kamari kecek Jawa dah. Ni gara-gara mangicuah kawan awak, rupo yang takicuah. Ko di rimbo se sabaliak ah. Makan imo den ko. Maningga den. Guys, wajah-wajah penunggu syuting. Ha, ha. Oh, iyo lah. Serius syuting lah. Boy, iko peran apo, Bang? Hah? Peran apo ko? Eh, entah tu, lupo lah. Caliak lah ko, yo. Caliak lah ko. Agak jadi urang kayo, Mbak, ni. Lindung lah. Bukan rusuah lah, godang. Samo jo mancing. Action. Ha, tulang kan. Pai Iqbal, eh. Iqbal. Ah, den tahu den si Iqbal pandai Jawa ni. Iqbal ya. Iqbal lah ya gitu. Action. Tahu den Gindo nan ka Jawa, nan tahu tadi dia. Tu orang tahu kan Jawa dah.